Assalamu alaikum. Beca beci zoruri 102 eriya, aijja 102 yián solodde, alhamdulillah, beca beci zoruri words. Ódde age zeilla zai eilla zoruri. Foriba ze zoruri de yián buzó dóri share goriba, like goriba, comment goriba, diriya aró tuilto mone hofa. Cúru gorí number 1 or mazé sai, unfathomable. Unfathomable hoóde íba ejeri translation or mazé sai, buzí no faron, buzíte muckil on eriya. Buzí no faron, buzíte muckil on hoóde óile example loi buzá. Uggwá maincé hotá hoór hoór, kessú buzí no farer, buzíte muckil ói giyé. This is unfathomable. What you are saying is unfathomable. Ziín one hoór inde buzí no farer de eilla, total buzíte muckil ói giyé. Te híbare hoiba de unfathomable. E hotá mazé use gorí fariba. Ebare ki hotá hoóde iín unfathomable bera. Endilla hoi fariba, uggwá sentence sai. The reasons behind his decision are unfathomable. The reason hoile reason eriya. The reason behind, behind hoile fisé, his decision. Íte faisala loiye de híyanor fisé reason ki de híyan. Íte faisala loiye de ekkán sis faisala loi félaiye. Faisala loi félaiye de híyanor reason ki de. Híyanor fisé reason hoóde óile faisala loiye de híyanor fisé ki reason asé de. Kiyólla faisala loiye de híyanor ki karone loiye de. Híyan bóle ar unfathomable, buzíte muckil zargói. Uggwá maincé faisala loiye, te yián ki karone loiye ba yiánor fisé ki karon asé, yián buzíte muckil ói zargói, holla bóli loiye de hozani, kiyólla loiye de hozani. Yián decision loiye de híyanor karon gán buzíte muckil zargói hoóde. Mani kiyólla íte faisala yián loilo, yián buzí no farir añára. Yián hoitó saádde. Number 2. Number 2 sai piston. Piston hoóde baba translation or mazé sai ház dinolla sazon. Example loi buzái, ház dinolla sazon hoile zete te estemal gorí no faijjum. Ház din uggwá boro din aiccé, ház din aiccé, endilla decót bout dille boro din ókkol aiyé, añárattú boro din 25 August. Endilla ház dinor mazé zodi añára zodi honó ekkán sis sazaidde óile, esala banner ókkolore sazair, endilla boddo ekkán gór kessú hazair, ház dinolla hazair diya, piston ana foribo hazaibolla. Uggwá sentence sai. The streets were festooned with banners and lights. The streets hoile rasta ókkol bóle, were festooned mani óilde haza gil, passive voice, haza gil. With banners, banner loiyaré haza giyé, and lights, light ókkol di di haza giyé. Light ó diyé, boddo boddo banner mari diyé. Ház din duwa. Ház dinolla etolla piston golai di. Ház din de etolla rasta foidare hazai duwa. Banner loi de light loiyaré hazaiye hoóde. Ház dinolla, uggwá boro dinolla eriya. Hínolla aní fariba de. Endilla kuthá hathí haza forer, íballa ar uggwá number 3 mazé sai. Rubbish. Rubbish hoóde íba loiyaré decorate loiyaré goríla, íba ba translation or mazé sai. Room o building ok sazon. Room ok building ok endilla honó ekkán dhoóñr dhoóñr sis ok sazaidde óile rubbish ana foribo. Ház dinolla óile piston. Ende sadaron cúñça cañça mabalalla zodi hazadde óile gór cúndor gorór, uán cúndor gorór hazor, híballa rubbish ana foribo. Special dinolla piston ana foribo. Uggwá sentence sai. His room was rubbished. Hítar room ore bóle haza gil. Hítar room gánore kengóra giyé? Haza giyé, en hoóde passive voice. Haza gil de. Hone haza no de duwa. Number 4, righteous. Righteous hoóde íba ejeri translation or mazé sai nekkar, dindar, imandar, sóiyi insaf goróya. Example loi buzái, honó uggwá manúic beci dinola, nekkar, dindar, toi imandar, ar sóiyi insaf goróya manúic ítarare hoóbo de ki righteous. Uggwá sentence sai, he was regarded as a righteous person. He was regarded hoile hítare mana zaito, maincé endilla dóitto ya. As a righteous person, uggwá imandar, nekkar manúic buli hoiyaré hítare maincé gointo. Hítare dóra zaito, en hoóde óile regarded anibo. Hítare endilla mana zaito ya, endilla dóra zaito ya, en hoóde óile regarded anibo. He was regarded hoile hítare endilla mana zaito ya, as a righteous person. Uggwá de asé nekkar dindar manúic hísabe híbare mana zaito, héinla maincé manito, híbare héinla dóitto, héinla buzito, hoóde. Hoi fariba híte bóle righteous person, endilla hoi fariba, hotá ma miss gorí. Ar miss gorí hoite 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 English aái zaibo, incállah. Number 5, convention. Convention hoóde íba noun translation or mazé sai boro meeting. Boro boro UN or héndilla Geneva dhoóñr dhoóñr meeting ókkol ór niki convention ana foribo, UN convention beci fúinno de asé. Toi translation or mazé arekkán side diyan diba. Dui torfor agreement, dui torfor bútore uggwá agreement óiye. Asalla UN loiyaré de asé Borma loi uggwá agreement óiye, Rohingyare enan diya foribó, sign fottor goijjé. Íba UN convention en hoibo. Borma loiyaré convention goijjé de íba kene, mani agreement goijjé de íba kene, ekkán dec loiyaré hodún leader loi agreement goijjé, íba yó convention hoibo, agreement íbare. Toi meeting or yó hobo, bodda meeting or, uggwá sentence sai. He used to attend the UN convention. He used to attend hoile hítattú uçí adot accíl, uçíto hoódde. The UN convention hoile kulazammar meeting ore uçíto. Toi eçé used to adotoré dahabo de, eén goittó, añára eén goittám. Héndilla goittó, goittám inolla used to aníbo. He used to íte goittó, attend mane uçíto hoódde, uçí adot accíl hoódde. The UN convention, kulazammar meeting ore íte uçíto, íte uçí adot accíl hoódde. Toi añáttu folanar convention ot uçá forer bóle endilla hoi faribá. Number 6. Mourn, mourn hoóde ibá verb, translation ot sai kuton. Kuton ibá groan loi ekku dhilla eriya, montor ibá giyalla bicí golaibo, endilla zodi gata bicí óiye, ar gat gon lager, ses loi edde related gore, te héndilla gon laile kutá dua, híballa mourn anibo. Ende perecani laileyó mourn anibo. Ende sibar maijje kutor mourn anibo, ga bicí kutor mourn anibo. Uggwá sentence sai, the injured men are mourning. The injured hoóde ibá past participle ibá. Tuáñra grammar foille sini faribá. Men or muúntu participle accé dua, ói giyé de, yíanolla verb terile lekí diyé. The injured men hoile duk faiyé de manúicgín, injured háiye de manúicgín, ar mourning hoile kutar. Duk faiya manúicgín kutar en hoódde. Duk faiyaré kutar diyé. Number 7. Defy hoóde ibá verb, translation ot sai, no manon, inkar goron. Maa bafe ekkán hókum goijjé, yíanor hókumoré no manor. Defy goródde, honikka hókum goijjé no manor, defy goijjódde. Aññí no goijjúm ki inkar goijjós, defy goijjódde. Uggwá sentence sai. That was the first time that I dared to defy my father. That was the first time hoile yían foóila bar accíl, foóila motto yían, foóila bar en hoódde. That I dare hoile aññí himmot goijjílam de, dare. Ebare dare, dear no, dare. Dare, ed ekkini gorí mate badi ri. Aññí himmot goijjílam de to defy hoile inkar goríballa. Mani no maniballa. No maniyum buli hoi inkar goijjílam de, inkar goríballa himmot goijjílam de first time. Haré inkar goríballa himmot goijjílam de? My father. Añár baforé inkar goríballa himmot goijjílam de yían first time beça yían. Hé eggúa baade ar no gorí aññí hoódde. Aññí himmot goijjílam de hébar baforé inkar no maniballa. Bafe hoiyé de yían no goríyum buli hoilam de. En hoódde. Number 8. Counsel hoóde verb, noun or translation ot mazé verb hoódde óile rai mocora don, noun hoódde óile rai mocora. Example loi aró buzái. Te endilla counseling center buli hoi eçé camp agagura asé. Te rai mocora de center eriya. Te uggwá sentence sai, he took counsel from his lawyer. He took mani íte loil, counsel mani óilde rai mocora loil, from his lawyer hoile ítar ukilottú íte rai mocora loil. Añáttu counsel loó forer beça, tottú rai mocora loó forer beça, en hoi faribá. Number 9. Decentralize. Decentralize hoóde ibá verb, translation ot mazé sai, power don zimmadar, zimmar fúañti. Power don zimmar fúañti buli hoi diye. For example, ibá cúndor gorí buza foribó. Uggwá boss, boss ibá iyót asé, ekká ham faiyé, ham yían hoódde, añctho 10 zon manúic matiyaré hoódde, tuáñra thiañ ín loi, ín loiyaré de asé, tuáñrattú mone hoódde hílla manúic ókkol loi faribó, mone hoódde hílla gorí de, tuáñrattú gom ladde hílla gorí ham yían fura goríba, moré buzái diba. Héen hoiyaré zimmadari o 10 zonoré diya, power de félaiya. Zimmadari fúañti power de félaiya. Tuáñra zendilla mone hoó hílla gorí faribá. Zeilla manúic loito mone hoó hílla loi faribá, yían fura gorá foredde, héen hoi tará 10 zonor uore zimma power de félaiya. Héndilla uggwá group ar uggwá cúñço group ore power diye niki, tuáñra endilla gorí goró, yían hoi decentralize estemal gorí faribá. Hítara añára decentralize goijjí de, tolla añára ín goijjí de, añáráre zimma diyaré power diye de, tolla añára goríbolla. Toi dhoóñre zodi honó uggwá cúñço group ore zodi zimma diyaré zodi gorá bad óile power diyaré buzíba de decentralize goijjí de, uggwá sentence añára buzí faijjum. He has decentralized the company. He has mani íte has plus verb three. Decentralize mani óilde híte bóle power de félaiye the company, company re. Zimmar fúañti power de félaiye. Company uggwáre hoódde company r boro óre íte. Íte hoódde company r maincóre tuáñra ene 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 gorí aré ham goríba, tuáñra tó gano hoódde ítara loiba, eilla eilla gorí aré tuáñra mani power átot de félaibo. Tarár power sola fán gorí. Héilla gorí tarár zimma de félaiye dua. Híte power or fúañti zimma de félaiye company re. Hoódde hísabe company ttú mone hoódde héilla gorí aré ham yían fura gorí dibo diya. Te decentralize goijjé de. Number 10 or mazé refrain. Refrain hoóde ibá verb, translation or mazé sai, dure tágon, basi tágon, ar stop gorón. Example loi aró buzái. Stop gorón buli hoi di. For example, cura hó, cura hánattú bondo goijjó, stop goijjó. Toi dure tágor, ar no hór, refrain goródde. Toi tarfore basi tágor diya, ibá refrain goródde. Uggwá sentence sai. We should refrain from spitting in public places. We should refrain mani óilde añáráttu duró tágon sa, basi tágon sa, from spitting hoilé, spitting hoilé set felattú, in public place. Public táke de zagat, publicor zaga ókkolor mazé, public places ókkolor mazé de asé, public táke de publicor zaga ókkolor mazé añáráttu, añára set felai de híanttú duró tágon sa, añáráttu basi tágon sa. Hían no gorón sa hoódde. Refrain gorí tágon sa hoilé basi tágon, avoid gorí tágon sa hoódde eriya. E beça cúça, tui bicí cúça hoós beça, híanttú refrain goris, basi tákis, duré tákis, en hoódde eriya. Acá gorí buijjó buli, fosón laiggé de óile hoiyé de en goríba. Assalamu alaikum.